Niin, asumme siis Väntra, apostolitten Petrus ja Paulus kirikus, missä on siis ehittattu 1838 aastalla ja pyhitsetti siis 1869 aastalla. Neuvokauden periodilla siis kirik suletti, rystatti ja ehittetti siis esialku viljasalvet, ne olivat päris mitu aastat siinä sees. Ja pärast seda siis me siiski vedas, et sellest hoonest tehti kino. Et olen kuulnud, et paljudes teistes kirikutes on hullemad olukorrad tekkinud, kus pandi hobused koguni sisse, no sealt on raske midagi enam taastada. Sama aegselt, kui meil anti need varad tagasi, siis kuna ma olen hariduselt koorijuht, siis siia koguduse juurde kuulub ka teenistuse käigus laulukoor ja oligi 1994. aastal tegin siis naiskoori, mille seadet siia maale kõik olen ise teinud ja esimesed aastad oli meil muidugi õppimist palju, aga tänu tublidele lauljatele nad võtsid kõik nagu õppust ja tõesti algaastad olid meil väga viljakad igatpidi reiside ja festivalides osavõtmistel. Kõige esmalt saime me kutse Soome, kuna meil olid sõprussidemed tekkinud Koobio piiskopkonna kogudusega ja sealt me saime väga palju abi kiriku maja, see on koguduse maja taastamisel ja esimene reis oligi meil siis Koobiosse, kus meid väga, väga hästi vastu võeti ja kutsuti ikka jälle kui võimalik tagasi. Siis võtsime järgmiseks osa Itaalias vaimuliku muusikafestivalist. Võiks öelda, et põlve otsas tegime kasseti, sest et oli vaja esitada kontsertlaulud, mis me kontsertil esitame. Ja see oli muidugi meie jaoks väga raske küsimus, sest et tehnikaga oli siin ju väikses kohas probleem, aga no me siiski selle saime neil saadetud ja osutusime valituks sinna festivalile. See oli fantastiline. Siis oleme veel võtnud osa vaimulikest laulupäevadest Häädemeestel ja ka Pärnumaal, mis toimusid. Siis viimane väga suur etteastumine oli metropoliidi kutsel tema 20. aastast teenistusest siin Eestimaal. Kui me seda alustasime, seda taastamist, siis oli väga suureks abiks mul onu, kes oli Kanadas õigeusu kiriku preester. Ametilt ta oli muidu õppinud tehnoloog ja tema siis juhendas mida, kus kohta avaldusi ja asju teha. Ja ülempreester Kirs Emanueliga tegivadki siis esimese teenistuse taastamiseks seda kogudust. Siis on meil veel diakonina olnud Aleksander Sarapik. Ja veel on teenistusi teinud päris mitmed aastad. Kulda Rajabu ja praegu nüüd teenib meid Justinus Kiviloo.